Етӗрнери тӗп больницӑра тӗплӗ юсав пырать. Кун пирки хамӑр кӑларӑмра эпир пӗлтернӗччӗ. Етӗрнере пулнӑ май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сыватмӑша тепӗр хут кӗрсе тухрӗ. Юсав мӗнле шайра ҫитнине хак пачӗ. Сывлӑх учрежденине ҫӗнетме медицина пулӑшӑвне ҫӗнӗлле 70 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫурт стенисемпе урайӗсене сӑрланипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, коммуникаци тытӑмне улӑштараҫҫӗ, сантехника, электроника, вентиляци енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. 30 ҫул юсаман больницӑшӑн ку паллӑ пулӑм. Тул енчи ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ пулсан йӗркерен кая юлса пыраҫҫӗ. Шал енчи ӗҫсем те хальлӗхе вӑхӑтра вӗҫленеймӗҫ. Паянхи куна илсессӗн вӗсем декабрь уйӑхӗн вӗҫӗнче сдавать тумалла полный капремонтне. Ҫыннисем ҫитмен ҫуккипе пока кая юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫченсем те, чирлисем те юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Игорь Зверев.